Gunn is dagh a is ní sé OMP agus sé leabhar mheas agus in leabhar a bheith a mheasa gom inniu an cean áir seo le Robert Harris sé tá mé tréis sé bheith gafa le Robert Harris le tamaní tá nach mór gacha in leabhar leis le éirí gom inis. Acta bhfuil Oblivion is teadal an cean seo agus is cean mór tuaimh atáin agus bhí sé seo ábhairín deacair le fáil isteachán ag an tús ach raibh an deir a haint ag mór le mar scéal agus tá sé cúlra an scéal ana at is ócar beagán all the for on star and sky like ni moron. So Shake Shaska aton Colonel Edward Wally and his son-in-law Colonel William Goff across the Atlantic. To her trace treas a carnale as Callahane re Callahane of Varro. I guess and she done fire show Richard Naylor far a hum Harris near Vound Dorira is Rooney a Ken and a Christie one session of regicides. Togu na regicides are na dina seo a bhartig an rí a bharu. Is bainis seo le crumul, agus ní dhíorítear chomór sin ar an taobh seo de chumann in éirn Braham an Éachar. Ach, go bhunisach se bhí gné an lár nach religiúnach an, ach go bhunisach creditor gref dia ar a déaf, agus nír aon tíadar le sin gacht a bhí ag an rí, no, an é gref creduntí éagsú, bhí credif éagsú le chur bhalach. Agus go bunis go bhar idir an rí, agus bhí idir gíri gach éan a hair deisteach sa scéal mar sin chur de brúr a chuoine an brántas báis a hínú agus hínig glán daoine agus mar an rí, agus sin tamalí níag sin tó go chur ar aistin rí agus tosíach ar na regicides lucht maratha an rí a bharú. Agus an bhirtseo gaf agus Wally heisiad go meiricá áit nach raibh an cholíneacht ach in a tús agus fáim sa léirge spéisiúr ar Boston. Agus an sin tain siad cúrtar sa an bránta samach ar a dóir agus tain an dinisio Richard Naylor ar a dóir agus bíon sa 8 rí éagsú lach o tím pilar Verica agus cúpla 8 rí dóchete agus tú a léamh bíra gan airfa le tain cahí gwaith cuid wórd seo cúmla ach is cosú gair airig le Robert Harris anna chuid litrucha anna dinisio aim siú agus anna chuid rúdi star an tain dinan tá cúmha hegad ar na Richard Naylor agus is sais tóri é tá sé ar hór na bairta seo is a hordine egg sula. Tá sé ginn an fadam mar heax a chan sé lomann iag sin treifse spéisiúl den star ní sé chó hachtúil céan le roint den a húrscéil den a scéin séri sin gur scéin séri mistéire níos móil an céan áir seo sais cuntas é ar a sail níos móil ina dela ach tar éis gur chur sé aithna ar na dine seo trína litrucha agus na cuntas farsanta ar a fáin mé blasú den sa síl a bhíá, agus fáin mé blasú de Verica, bhí sé sin an spéisiúil an tlí gur raibh bondúchas ag Verica, sa sa tríd i gcuine na gálína hóirí, agus sa sin na pobl éagsúla a bhí America an tám sin a céanfágar heather ó hasanna, agus céanfágar bán do stáit éintar America sa láta níon. Sa bhí sé sin spéisiúil, so sin é Act of Oblivion le Robert Harris, agus an rúdatá gaiste sin Act of Oblivion sin hánig 8 isteach na rihú 8, a dúirt gan éonfí darmadar gach rád a hárla le lin na tréidir sin gur maríoch an rí seachas na daoine sin a hínig an brántas maratha bhí orthu sin íoch go géir as.